dolu parama. Yüzüne bakmam kızım seni bir daha, sana etmiyorum beddua. Sen yaşarsın hak ettiğini, İnşallah bulamazsam ben gibi seven. Ne fark eder artık sen geri, ye dön sen, sevdiğimde öpülmemişti. Söylesene şimdi kimlesin? Merak etme, evde kalmasın. Annene söyle sana koca orası, inceleyip süt dokusun. Benim gibi sen sevilerden uzak dursun, tribüne falan gitmesin. Benim gibi çocuk parmada gezmesin, cebinde bol olsun parası. Sevmese de olur ondan da la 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 la